Kāti e te iwi, kua hou atu te whānau o Waipareira ki te āwhina ki te whakahaere i te marae o Hoani Waititi i te uru o Tāmaki Makaurau. He ai ki tētahi o ngā kaumātua o te whānau o Waipareira, ko te take i hou atu ai rātou he mānukanuka nō ngā kaimahi ki ngā tikanga whakahaere o te wā. Kua whakahokia e te whānau o Waipareira te karanga a te marae o Hoani Waititi. Kōrero ana rātou wā rātou kōrero. Ētahi o ngā whanaunga, ka nui wā rātou āwangawanga, engari i ngā kōrero e puta mai ana kāore e tika ana. Kei te kōrero ia e pā ana ki ngā mahi whakahaere i tēnei marae, ā, kua uru atu a Waipareira ki te whakatikatika me te utu i ngā kaimahi o te marae. Ā, tērā te mahi o Waipareira i te tautoko ngā kaimahi kia whai pūtea tonu rātou, ā, taenga mai o ngā, o ngā moni a te Kāwana, ā, ka whakahokia mai ki te pūtea o Waipareira. I kōrero ahau ki a Paora Sharples, kaiwhakahaere i te marae o Hoani Waititi. Hei tāna, kāre ia i te pīrangi ki te kōrero ki te take nei, i te mea kāre anō ngā whakaritenga katoa kia tau noa. He motuhake te kura me te kōhanga reo i ngā whakahaere a te marae, ā, nō te tau 2010 ka hopukina ngā reta rēnata mō te whānako i te pūtea o te marae e 250 mano tāra te wāriu. Heoi anō, hei tā Hanson, ehara tēnei i te raru. Tērā tētahi mamae, engari kāore tērā, tērā te hē. Te, te mea nunui, kāore e whakautu i ngā moni i te Kāwana mō ngā mahi e mahitia. Kei te Kāwanatanga anō pea te whakautu ki tēnei take. Heoi, ko te whakapono o te whānau o Waipareira rāua ko Hoani Waititi Marae, he whānau kotahi rātou. Anzac Pikia, Te Karere. Hei tā te Tāhuhu Rangapū o Waipareira, a John Tamihere, ki a mātou, he nui ngā take hei āta tirotiro mā rātou, hei āta whakatau hoki mā rātou, ā, haere ake, koirā te mahi.